Thogli Bairang asigi waroshinama purakna ba amadi laikidrabasinggi achumba wayel fanghanabagi pandamda mathang tha me tang ahumda Nambol Sabal Leikai Dagi Kodompokpi Lamkhai Phaoba Miyamgi rally Chatlagani haina United Protection Committee UPC Nambol gi Maikai Dagi khanghalakle Hiram asigi matang da ngasi committee asigi Nambol da laiba office da pangthokpa pawi mifam amada UPC Nambol gi Media and Research ki co-convener Khomdrang Sunil na hai Jahi ahum farak labairang asigi waroshin purak pangamdana leiringai talak asida handak da trong laubi amasung Ukhul district ki TM Kasom Khul gi thodokta laikhidraba sing adugi achumba wayel fangdana leiri maramaduna irang asigi waroshin purakna ba amadi laikhidraba sing gi achumba wayel fangnabagi damak mathang tha mi gi tang ahumda Nambol Sabal Leikai dagi hauraga Kodompokpi Lamkhai Phaoba Miyamgi oiba rally ama chatlagani rally asi UPC Nambol ga chatminariba assembly constituency 5 Nambol oinam Konthozam Wanggoy amadi Nauria Pakhang Lakpagi Manung de Labor Club Mairapai B amadi organization khudingmakna saruk yabiu haina makhakna appeal tawkhe Laikidraba miyosing sigi justice amadi thokliba crisis sigi waroshin ama purangna bagidamata United Protection Committee Nambol na lagliba termi 2026 asida Nambol Sabal Leikai dai horaga tongpupi pegi Lamkhai Phaobada pegi Miyamgi oiba peaceful rally am khak chachagani thong amadagi ani hum dor su lakpiraga hairiba peaceful rally sigo sau yabina ba haiduna United Protection Committee gi maikai dagi appeal tawjari